Un grupu ki foi konvidadu pa e bai expoi se, purtantu un grupu lukal, ki é Filhos do Rei, di Nora, foi konvidadu pa es festival, komu senpri nu ta da oportunidadis pa grupus lukais tanbe expoi ô mostra di ses trabadju, ma es tive ousadia i sen konsertason ku ku organizason i ku Kamara, purtantu, di leva un outru artista ki ka staba kontempladu na iventu, ka foi konvidadu en momentu algun pa Kamara, purki Kamara Munisipal tanbe ta ka ta konpaktua ku kes tipus di linguajens muzikais ki, purtantu, poku apropriadu pa kes tipu di iventus la. I ja agora nu ta aproveita pa sklarese ki prósimus iventus dja ta ben ser outru tipu di seleson i com outras condições. E sobre MC Tupa Tupa Câmara ka ten nada a ver ku kela ka ten nada a ver pa e ka convida MC Tupa Tupa ki convida MC Tupa Tupa e nos e Mairo ki convidal e fla pa nu dal um minuto na palco nu dal e ka ten nada a ver ku organizason tambe di festival ka ten nada a ver ninguém Ki faze kel-la é nos. N spera ma nu da bon xou, N spera ma nhos kurti, nhos vibra ku nos, nhos faze dretu. Má ka nhos ben mete kamera na kel asuntu la, ka ten nada a ver. Kel grupu Filhos do Rei, infelizmenti es kaba pa kondena ses prizensa na kualker festival. N ta atxa ma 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 kel-la ta konplika-s vida txeu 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 txeu. É ben provável ki prósimu anu i prósimus anus, enkuantu stiver kel tiver memória di kuza ki pasa li, es ka sa ta ba atua na kel festival. Se mi ki es, N ta ritrata, N ta tenta atua, N ta tenta bai prósimu anu, nen si for di grasa, pa faze un show, mésmu a sériu. Pamodi, ya, es da es da un kalaka ki es dja es asumi, ma só ki es asumi di un manera Tipo, ka nhos pui kamara na meiu, kulpa é di nos i tal. Xa-m faze un pergunta, é klaru ki kamara munisipal, é karu ki organizason ka ten tantu kulpa tantu kuantu es, pamodi es ki leba. Ma nu odja di kel forma li, minina la foi un viral, el é viral, tudu algen sabe del. Bu odja-l djuntu ku grupu, bu ka kojita ma el é un konvidadu di grupu? E entra na kamarin pamodi pa e subi na palku e ten ki pasa pa kamarin. Un pontu. E sta ta konvive djuntu ku algen. Ningen di organizason ka puxa pa kabesa un koxi pa fla si. E fasil ben txiga pui kulpa riba di kel algen ki dja asumi ma el e kulpadu. Es e kulpadu sin. Infelizmenti N ta atxa ma rapas ta ben panha txeu dor. Txeu dor, rapaz ka ta ben atua tão sedu na grandis festival ou talvez nunka mas na festival, ma sima N fla N ta torna fla, yow, rapaz, nhos bai la nhos ritrata, nhos prometi ti faze un show nen si for di grasa prósimu anu. Nhos tenta limpa nhos nomi, não pamodi minina xuxa nhos nomi, ma manera ki kuza foi fetu ka foi kel kel ka foi tão saudável pa nhos, pa públiku, nen pa nen pa organizason em si. Ma, xa mostra nhos ma Câmara Municifal ô Câmara Municipal, vereador, ses fala ka foi tão honestu si. Nu ben na un dia antis, na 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 ses testu kes pui ta agradese. Aconteceu na madrugada de 8 para 9 de março o aguardado Festival de Praia Baixo. Todos os artistas em cartaz fizeram festa para uma extensa, animada e vibrante plateia, interpretando cada um com o seu brilho próprio e o seu estilo os melhores êxitos musicais. A noite começou com o som do batuque, seguido por vozes locais como a de Ruth, Filhos do Rei, Rubex, dentre outros. Blá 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 blá, ok? Como já é habitual, esta edição também aconteceu de forma ordeira, em ambiente de paz e civismo, contribuindo para o sucesso do evento. Para sua materialização e blá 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 tudo kes koru. Na si Câmara si público ka daba koxi, si pesoas ka mostraba ses indignason dipôs. Na un ataki diretu a kel algen ô kes algen di organizason, es ka ta binha fazeba un vídiu ta pui kulpa riba sô di Filhos do Rei. Bu sa intende? Pa es, tudu kuza foi fixi. Es ben ku papu, Ah, ma es kis ba interonpi, ma dja staba na palku. Diskulpa di novu. Un kuza ki sta na palku ki bu ka ta konkorda, abo é organizason, bu ka kre dezorganizason, bu ta interonpi i bu ta fla, Oi, pesoal, kel-li ka staba konbinadu i nos pa nu Pa nu ten serteza ma xou ta ba ser di manera ki nos nu organiza, nu disidi interonpi li sin pa nu kontinua daki a poku, na ki a 3 minutu. Un minutu dipos ta kontinuaba xou normal. É tudu diskulpa, tudu pa dexa kulpa riba di kel ki dja asumi ma el é kulpadu. Kel-li ki é tristi na Kabu Verdi. Modi ki un dia antis bu ta fla ma tudu foi top, ma tudu foi di forma ordera, di paz, di civismo, di keli, di kela, dipos bu ten fazi un video ta tra bu korpu fora, ta pui kulpa so na kel otu. Munti algen ka odja, ma mi N odja, N sta di odju na nhos. Minis erra, é klaru ki es erra, es da un kalaka gravi ki ta ben kusta-s prizensa na show, axu ki eternamenti na kualker festival. Ma ka nhos ben fla Ma oh, nu fika xokadu! Nhos fika ton xokadu ki nhos paraliza, ki nhos ka para xou i ki dipôs nhos ben fla ma tudu kuza kóre perfeitamenti. Na modi? Nu ten ki dexa di faze kes kuzas li. Kel-li é ipokrizia.